Jadi kita sih akan ngalah orang, sebab keperluan kita pun. Kalau hidup kehidupan Nabi itu dari kecilnya diajar kehidupan duit pun, ialah berdagang, ialah kemalan kambing. Siapa mak bapak lupa pun dengan paman pun bukan orang beradalah. Jadi kita itu sepatutnya begitu orang Islam, dapat bergantung dengan orang. Dan kita yang kadang sensitif dengan perkara macam itu. Bila beli tak mahal di luar itu, sekadar 100% 2% tiada yang dibeli kita orang Islam. Kedekut ini pun tetapnya, walaupun isi sedekah, dia akan bayar zakat. Itulah daripada orang lain, tidak. Saya akan diberi kita lah. Itu perhitungan matematik iman dia. Matematik iman. Itu kalau saya di masa minggu itu, saya cari dong saudara kita. Dia bohong misalnya, nanti beli ini apa harta beli pisang mantap. Pakai sayur, lama-lama dia masak. Orang cucu, musibah ofis, keserkah. Saudara kita, saya beli pasar minggu. Waktu orang tahu, saya tahu tempatnya seruni, tempat makin kain sampur pada semua. Nak jauh, nak pulang. Tapi nak kurang tu, jagung diborong dari luar. Padahal macam orang luar dan akal gigi. Apa hal kita beli kursi, beli dengan pakcik saudara kita. Dan rumah pajak, kelas saya. Perhitungan saya itu, perhitungan jangan duit saya keluar itu masuk kepada orang lain mereka untuk saudara muslimah. Itu saya, di konsep ekonomi tauhid. Mudah saya kan boleh buat. Itu saya mengelak daripada minum kedai orang bukan Islam. Saya sih tahu gelas saya di sini. Bila tadi makan kambing, ikut bedek, kita mancung tapi manfaat. Bab 1 dah. Itulah bab 1 BABI. Jadi ini perhitungan kita. Jadi kalau saya nak tadi cerita tentang yang kita makan, yang kita pakai, habis. Pangkat yang kita tadi, kalau kita dah benci juga dah habis juga. Apa yang gelar kita berikan jusan? Kita simpunan itu ada kawan kita. Ustaz, sementara saya masih ada pola permohonan Ustaz. Kayaknya dapat dewan kita di Subang Jaya, dapat dewan kita di Jalan Sedosi Ahmad, itu dewan Serbaguna. Alhamdulillah. Jalan ke kubur dia tu, kubur saudara kita dia tu. Sementara saya masih ada kuasa biasa dia tu. Ini untuk bermanfaat umat. Jadi jiwanya umat ni. Sementara ada kuasa. Salah kan? Dia untuk kebaikan umat. Ikutlah prosedur. Jalan ke kubur di situ tak, kampung saudara tak ada satu tak, dewan tak jatuh lah. Gunakan nama dewan Serbaguna. Ada juga yang kita mula pusat komuniti Islam. Sementara ada kuasa mula. Waktu itu ada uang memang dia yang sedang diatur. Kita kadang-kadang ajar Anas tahu, ajar di rumah. Kita dah ajar di rumah tahu tak? Tengah kita baca Yasin mula melipas anaknya berkempat ni dah terlalu jadi Yasin. Datang mak pula pakai baju melebar, ya mesti dia buka. Wal Quran ni Hakim. Kesikul di rumah nak kebin dah berak kita. Lepas semayang pun semua susah. Mula pusat komuniti Islam. Lepas itu ada projek-projek hikmah yang mula itu. Tolong Ustaz, dia mampu Ustaz. Kita tu kalau tubuh mampu, dia akan mampu. Jadi yang termampu, uang beri 100, kita siapa 110 ribu. Allah simpian katakan jumlah besar isi. Saya dah 10 ribu, beri 1 ribu. Mudah sedikit pun ada jual ada air mineral. Dia pergi dia Ustaz Nas, tu 4 hari pergi kita pergi berdakwah sebelum cukup.
Mesti ada juga doa, mudah-mudahan Ustaz Nasir selamat di sini. Terdakwa di Muhammad yang bersikap. Paling kurang doa. Okay? Sedekah doa. Jadi, kalau nunggu mampu, nanti kita mampu tu terus terang. Bukan kita tu bukan nunggu hujung bulan. Nunggu terima ke mana? Dah terima kan? Ya, si cukup kan. Bukan hujung bulan ni. Kadang-kadang pergi ke itu, tahu dah terima 25, 24. Coba doa cucuk. Ini tahu ada. Ini dah ATM anak muka tahu. 24 tu kok. ATM pakai anak. Jadi apa adanya. Jadi yang kita makan, yang kita pakai, kalau kita meninggal itu jadi faraid. Kereta kita tadi, rumah kita, banglo kita nak. Apa aja lah. Itu sikap kita. Belum tentu dia bermanfaat nolong kita dalam kubur. Tiba-tiba anak mak motosikal besar kita nampak dia guys. Apa cerita kita dalam kubur? Jadi buat account kita belum ada jaminan. Tinggal sikit lagi. Namanya ASA, Amanah Saham Akhirat. Waktu itu awal-awal mula. Duit yang ada. Nah, beli ke semek subuh tu dari bola. Merasa dalam diri, beli apa yang diperlukan di subuh tu. Ada tidak dengan EJK pembangunan. Itu yang Bapak ada. Itu amal jariah. Amal jariah selagi yang dipakai dan semek jadi batu dan berdiri di subuh. Selagi subuh dia pakai sembahyang, pahala jalan. Amal jariah. Yang kita kadang-kadang makan doa tahlil semua tadi aja dia berdoa. Dan ulang dia doa lagi. Aku hilang tentang tunggal aku. Dan orang kita orang panas. Kita nampak goyang waktu dah tahlil ya, kita dah tahu kan. Saya demu. La ilaha illallah, la ilaha. Kalau saya demu tu ya. Nah cuma orang tua ya sih boleh makan lagi. Tidak lagi ni dah namanya lemah. Ini. Timur datang illallah di dalam ikan tunggul bumi bangun je semua la ilaha illallah la ilaha belum sampai 100 amin amin ya rabbil alamin. Tapi bukan orang sibuk. Apa salah Ustaz? Saya ada salah bukan majlis makan tahlil apa dan semua doa saya ada salah. Tapi ada amal yang menyebabkan kita dah meninggal, pahala jalan terus. Itu amal jariah. Carilah doa. Ada orang madrasah, ada orang ketika Islam. Paling itu orang suruh masjid. Kita datang puasa itu apa perlu kita? Aku enggak ada kipas tu Ustaz. Aku kipas. Kapet apa beli? Pernah saya jawab. Ustaz, kalau kita kapet golong, kapet si mampu. Kumpul kita berapa orang? Kalau kapet harga 300. 100 orang, 3 orang mampu. Benar? Jadi saya ajak, saya berapa? Saya kadang-kadang pergi pendalaman, simak kapet, simak sejadah sikit-sikit. Tidak tu saya boleh jaga. Tak kain cicak, tak lepe mati dalam jadah. Musadah golong, tapi semua-semuanya golong. Kali ini lama kan? Lama. Itu saya jadi jimat sikit, jadah golong, cuma pergi jadah sikit-sikit. Kadang kita yang nyapu, yang usul jadah dan datang, ya pun saya sebulan sekali datang. Kan? Tak ada pengalaman. Itu tu kita belum tua Ustaz. Bukan saya di mana, saya dah tahu situasi. Saya dulu saya minta kita pakai najam pendalaman. Datang di pendalaman tu sikit seorang lagi. Dan dia tengok orang. Dia dah dia baca. Nak apa saya pergi kitab lah siapa? Cari buku tadika, cari orang wuduk, sinandi wuduk, ada gambar ya. Kok kita nanda wuduk ya dari ujung tu sampai di mana ada gambar ya? Oh, nah tu Ustaz, baru paham Ustaz. Kitab apa aku dia baca tadi, si paham. Sebab dia baca. Tidak bukan, dan yang si mandi saya malu dia. Guru yang ada diri pun cara ngajar salah. Ini kan tak tahu nak bunyi. Oh, sudah faham dia Ustaz. Dia cari buku tadika tu. Ada apa orang wuduk. Oh, orang bangsa besar faham ni orang dah.
Dilayan warna merah. Oh, kandungan dia tu wuduk tu Ustaz. Oh. Ini pengalaman. Ini kembali. Kalau dua akaun tadi tidak menentukan, akaun 3 ya, amanah saham akhirat ESG. Apa aja? Kita terus terang sama dia. Jangan bingung dengan anak yang kita tinggalkan. Setiap manusia yang lahir di atas muka bumi itu dah Allah tentukan jatah rezekinya. Yakinlah. Kita dah berbini. Cuba saya pengalaman kita buat. Saya mula berbini teman-teman. Apa tak makan itu? Apalagi bini kita orang puan dah. Sekalinya makin baik. Saya tanya, dah habis bakirnya 2, tengah dengan tiba. Confirm? Naik sedikit harga. Minta maaf, kita kakak dewasa. Skirt lagi 3. Boleh 3 yang dah wajib. Ternyata ulang. Dia datang 1, ujung 2. Nombor saya sebut juga. Nanti lainnya. Maka dewasa kita untuk yang baru berbini kena tahu benda ya. Bukan ngajar fikir mandi wajib baca. Yang belum bini kena belajar lah. Okay? Jadi yang saya maksud di sini adalah bahwa akaun 3 yang kita kena perhatikan. Dengar orang bola madrasah, dengar orang bola mahat tampis. Okay. Ada anak-anak tampis yang yatim belajar berkebut. Dia minta akaun. Siapa tu beri 100 bulan Ustaz? Beri. Mohon aja. Entah rezeki ini kita dengan orang. Bagi dengan anak yatim. Ya Allah, saya kata peluang kita beramal, saya ada terlalu susah. Sampai saya ngajar kita disuruh kerja, saya ada kerja lain. Umum latih. Kalau hari Jumat itu pagi awal mau kita izin EJK, saya dapat sedekah lain, sedekah tulang aja. Datang ke masjid, saya ada sabun. Mungkin cuci tangan, warna wudhu. Belah 2, belah 4, kasih sikit-sikit. Okey, orang cuci mulut, sedikit sabun. Kita cuci tangan sekarang. Nak beramal bukan susah. Baik itu jangan lupa dengan urusan akhirat. Baik itu Allah mengatakan dalam surat Qasas ayat 37, "Waqtari fi ma atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Kejarlah akhiratmu, kita suruh fokus. Kita suruh sentiasa mengintai-intai. Wa la tansa nasibaka minad dunya. Jangan lupa dengan urusan dunia. Anak yang kita tinggal itu 120 hari dalam kandungan, dia dalam kandungan lagi. Ketika ruh itu ditiupkan dalam kitab Ridho Salihin dan di dalam kitab Arba'in, Imam Nawawi itu mengatakan Allah dah tentukan jodohnya, Allah dah tentukan rezekinya, Allah dah tentukan bahagia celaka. Itu kalau kita dapat jodoh yang sekarang 120 hari dalam kandungan dulu, tenang ialah jodoh kita. Pengalaman saya pun kesuruhan bukan main, berjela-jela, kepakuan, kepresisian, kekanda keadilan. Belas kawin dengan rumah lain. Ya, nemu tembang lama. Tapi bila nemu tembang lama baru mendapat ilmu hikmah. Nah, Una ia mah jadi dengan aku. Bekikis belum betis. Ya bukan mau pakai gancil, bukan mau pakai rusak, paling kurang answer. Budak bagus. Bila kelakar, make upnya aja sebulan 300 lebih. Mampun nasi pembantu tak jadi dengan itu hikmah jodoh yang Allah tentukan kepada kita. Terima apa adanya. Walaupun andaian kita dulu mendapat ini aku hidungnya hidung hebat, hidungnya hidung suara rai, dahinya dahi Datuk Siti, pipinya pipi Britney Spears, bibirnya bibi Lego ini. Tekuk era Fazila. Dan suaranya suara yang Louis. Jadi orang puan mendapat hidup tembang aku terjadi dengan aku, mendapat hidupnya hidup Syahrohan, matanya mata Brad Pitt, tekuk Hulk Hogan.
Jodoh yang Allah dah tentukan kita 100 ketika roh ditiupkan. Itu kita yang bingung anak yang kita tinggalkan. Kita nak begini, kita tahu. Apa tu aku boleh makan binimu? Memang Allah kahwin itu untuk mendekat diri kepada Allah SWT. Allah siapkan rezeki. Ramai saya pun, ya Allah, ni raya. Tiba-tiba bulan lepas kahwin untuk bagi orang nikah. Saya balik belajar dan kata ketua pengarah yakin Ustaz Datuk Osman Mustafa di tolong ngajar di masjid kedutaan. Ikut aja lah, ada di tolong ngajar sekolah kedutaan. Berarti ya baru masuk diploma. Dan tolong ngajar staf pula. Ada rumah-rumah mau minta raja ngaji. Alhamdulillah ada uang untuk mana basic itu kan. Uang untuk saya tolak, tapi ke dalam dapat itu dua kali. Baru saya yakin kata Pak Kiai, ini ada apa soal rezeki, kamu yang menentukan. Itu doa jangan mau kita kan. Itu urusan Allah SWT. Jadi jangan takut memilih. Apa lagi kita itu peluang PKP bagi yang belum memilih kan. Kau suka apa waktu itu? Sudah saya ada PKP lah. Dia ada kena jual wali. Mesti saya tanyakan dewan. Nah, kemudian Islam mesti ada si ceng dengan tanya. Si ceng paling itu atas. Waktu itu nama aja. Ini mungkin orang mahir, kita orang mahir. Keluarga kita aja 30 orang, 40 orang. Makan di sini. Ayah benik lepas nikah menjadi Islam benar. Makin pelamin menjadi Islam. Jais dah makan di sini 30 orang. Dah. Coba tempat lain pelamin kena bayar. Benar. Baju pengantin paling kurang 3 kali berhias. Okey, ini berina yang ada lagi. Nabi nikah udah lah. Paling pun yang ini. Jika ramai kan, jika dirompak kan. Okey. Account 3 tolong ciptakan untuk kita bersama. Okey. Jangan dilonggar. Ada rezeki yang minum cucu kita. Ada rezekinya, memang Allah dah tentukan. Cuma Allah beri itu kadang-kadang berbagai. Okey. Kadang mesti diberi berpangkat, tapi hidup berkat. Gaji kan 2,000. Susu dimakan susu murah untuk anak. Yang kawan sebelah gaji 6,000. Susu 100 lebih. Anak nak gaji 2,000 teh sehat, main lebih pagi, nangkap ikan makul. Sehat. Nak seorang gaji 6,000 teh susu 100 lebih. Kurus kering kena ikan konjen anak. Allah Maha Adil. Seorang tak gaji besar tu, gaji kecil. Dia kecil cukup-cukup dia hidup dah. Dengan guru tu orang. Yang tu malah sakit. Dia bulan malah cuci darah. Gaji besar. Apa dia? Allah adil meletakkan rezeki seseorang. Kita hanya disuruh berusaha, berikhtiar. Faiza azamta fatawakkal 'ala Allah. Okay. Masing-masing kita yang ditentukan oleh Allah. Dan kita jangan cemburu dengan rezeki orang. Sebab yang halal itu dihisab. Yang halal itu diazab. Halal dihisab. Pas, lepas. Jangan sampai kita menjadi orang yang hanya memiliki, tidak menikmati. Ada kaitan nak buah pakai diiris kerasnya. Dia pun kasih dekat biaya jalan. Kereta paling murah 300,000. Kerjanya netat aja. Jalan lagi. Ini mungkin kita untuk sikit-sikit kasih jalan dari itu kita. Ya kerja. Proyek kasih dapat lagi. Malah ada duit ada, nak berbini, bini juga. Yang pun dia dah berapa juta. Balik lah, pakai nyanda aja. Memiliki tapi tidak menikmati. Allah Maha Adil.
Ada orang gaji besar, saya ada anak. Ada orang anak cucu, mungkin tidak beranak. Kau makan tinggi sakit, saya habis-habis. Kadang yang kita boleh-boleh, saya dapat bentuk operation 6,000. Yang kita tu gaji kecil bentuk dalam 40. Tak boleh. Bayi ramai dah pun. Ya, makan kelapan. Yang dimaksud sampai kurang mas. Account tidak. Tolong buat itu. Jadi karena umur kita misterius itu sendiri, mari kita memuati amal kita sendiri sesuai dengan bimbingan Nabi. Ketika di dalam kehidupan diri saya ikhlas. Apa yang kita lakukan jangan berharap balasan. Allah kalau Allah nak balas, mungkin yang kita minta itu Allah sendiri beri dalam bentuk yang kita minta. Itu sebenarnya kita minta dengan Allah itu, Allah jamin tetap beri. Pak Allah dah beritahu, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku akan aku perkenankan. Cuma yang beri ya kadang ikut kehendak kita. Ikonanya. Bukan untuk ditawarkan. Cukup itu. Semuanya sehat. Waktu itu umur kita 60-70. Kita mau balik aku atau sehat? Pilih sendiri. Sehat pilih. Orang 50-60 cerita ni cerita sehat aja. Betul tak? Mesti saya buka beg kan. Minyak apa? Minyak angin, minyak beliau. Nah, yang muda-muda dalam beg apa? Pen, power bank, pen drive, tak? Kita yang dah umur tersiada, kalau kita apa? Inhaler, minyak pi, pakai air kaki tu. Ada membang kayu dah, kayu tajam, pakai di rumah. Nah, pakai buku kaki. Lancar lah. Daripada nak ngajar hati. Saya pun sudah ada kayu malam 3. Sudah popular. Itu sikit nak tajam, sikit nak nipis. Benda hati. Makan pun dah pilih dah. Saya dapat lagi dah. Bila nak sesuatu terpaksa doa bertukar. Dulu Allahumma barik lana. Itu Allahumma barik lana. Tidak ada budak uji, budak kita boleh kami fima lacak sana. Kawan dia jawab lagi, tidak wakina engkau tak benar. Kita dapat lagi. Selera kita pun terbatas. Kadang-kadang saya sedih dengan anak-anak kita, cucu-cucu kita. Tengah sakit di hospital bangunannya. Kita mau makan apa-apa. Kau tahu aku tu sakit. Betul, mau makan bubur aja. Aku nanya makanan lain. Kita sebagai anak-anak, kita minta maaf kita sebagai seorang anak. Waktu orang tua lagi saya tanya, kita mau tetap curi, tetap batu, tetap kayu. Tak mungkin. Tanya lagi waktu sehat pun mau dimakan kita. Itu nak kita dari ini apa mau kan? Padahal kita mau makan apa? So kita makan. Ya kita mau jadi anak yang berbakti dengan orang tua. Yang paling saya malah 2-3 hari lepas itu apa? Sampai orang tua datang ke kubur pun si mau berbakti. Tolong ajak anak kita. Mak masuk dalam kubur, bapak masuk dalam kubur, adik-adik kita masuk kubur. Keluarga kita pun tempat-tempat pun. Walaupun pangkat kita berjela, ingat kita pun mengkilat. Okey? Terutama orang tua, mak bapak. Anak pun nurun ke Bahrul. Si tahu ilmu, belajar ilmu nurun jenazah. Itu kita belajar dengan anak kita juga. Sampai pergi mandi sama juga. Ya anak kita lain kalau dibola anak kita, kalau dibola orang lain, dia memang orang memenuhi syarat. Tapi kalau bola dalam penuh kasih sayang, si sama. Itu saya, terus datang begitu, yang suka kalau bola khusus jenazah,
remaja belia. Supaya kurus kita yang akan meninggal. Tapi jangan kan, yang untuk khusus dengan saya apa? Ikut jenazah. Dia bagi kita tercek. Nah, ikut lagi khusus. Dan nak mati ya. Lagi jenazah. Jadi yang itu bukan saya marah isi. Okay. Jadi ikhlas kita dalam berbuat sesuatu. Kita ada lagi dari kepon dalam kehidupan. Nama Allah apa lagi itu mencari ridha Allah. Wa may yastari nafsahu tira amrullah. Ada lain yang kita mencari ridha Allah. Itulah kehidupan para sahabat Nabi yang meneladani Nabi. Itu orang yang ikhlas dalam kehidupannya. Pertama sih tidak dibalas. Yang kedua dipuji dia si tinggi-tinggi, dicaci dia si sakit hati. Kita mesti dipuji dua. Yang kedua, dalam rangka untuk beramal saleh, siapkan diri kita dengan ilmu yang ada. Belajar. Walaupun dah biasa dengan Ustaz Suwidi ceramah, duduk dalam majelis ilmu aja dapat pahala. Sehingga itu diberitahu bahwa duduk dalam majelis ilmu akan dapat keberkatan. Yang kedua dinoa oleh makhluk di laut. Yang ketiga dihampalkan oleh mereka para sayapnya. Yang keempat apa? Majelis ilmunya majelis ya berilmu di percaya dalam. Duduk aja dapat pahala. Walaupun kata ngantuk saya dah. Jangan kata orang, jangan yang waktu ceramah udik orang. Jangan. Jangan ngantuk jaga diri saya. Ustaz mana boleh curi salam. Bila dah ngantuk mana boleh dah curi ayam. Salah faham. Ikhlas duduk dalam jenis ilmu. Saya dah kira mana di orang kita pertama. Nak angkat TV itu. Nasi pada habis di tangga. Dari Malaysian Idol sampai kepada apa? 1 million sampai kepada Kegabel, Kanza sampai kepada Otai masih berdosa. Bukan salah, tapi kita sia-sia kita. Itu banyak yang becek dengan saya ikut kita Ustaz. Yalah, jangan mati depan TV tu. Kalau nak TV, kamu lah mesti malah hentak. Kasih terapi menghentak tu. Ni tu. Kurang awak kuat. Okay, baru itu terakhir Tuan Haji Kucing almarhum menikah. Pada Ustaz kita beri waktu untuk dakwah bergerak berjalan. Waktu yang saya sempat nyanyi di beras pokok-pokok Mbak Ustaz pendalaman pakai menjadi kita. Walaupun jesi tapi ada berjalan. Itu lipat. Belum Mbak Ustaz, beri waktu pada beri buku gerak banget. Buku dulu saya nak beri duit. Mudah-mudahan sebagai amal haji-haji tidak meninggal saya bercerita setelah haji kita. Ini kalau jumpa saya pada Ustaz Bulu Wabah dakwah maka kita pergi berdalaman. Ini pun hasil KPI kita beramal terus. Saya ada mula apa? Minta Ustaz. Kita ada jais, kita ada yakin, kita ada batu malam, Ustaz ada. Jangan lepak di pasar. Ada sebuah daerah di kawasan Sarawak tu, tak bikin suka lepas supermarket. Jangan nak batang pisang lepas. Saya pergi pukul 9 photostat tidak ada. Pukul 11 saya baru nyampe photostat, masih 2 lagi lepak. Saya malah tidak cuba buka kelas. Kelas untuk yang bikin. Mau ikut saya boleh tolong ajar Iqra. Ngajar bodoh saya tinggi-tinggi nak ilmu dengan saya ngajar. Tak di atas tu I-U Ba-Bi-Bu Ka-Ki-Ku. Dia tak ada tinggi nak belajar. Mudah-mudahan alif yang kita ajar itu alif yang aman, alif yang paham, menyebabkan kita dapat saham akhirat. Itu jangan takut beli ilmu. Itu saham kita.
Macam saya tu, kita maaf, kita sedekah duit, apa muka pergi. Ilmu yang tu diajar. Bila kita dah itu, tengok amal kita. Tadi ikhlas, yang kedua kita berilmu, yang ketiga itu amal yang kita lakukan dalam kehidupan kita di sini. Sering. Kalau sembahyangnya masuk sih berikan kita itu coba untuk khusyuk. Kalau 5 waktunya dah jalan, tahajud ada sih. Contohnya mudah sih tapi tahajud waktu mudah. Paling tidak pun sebelum tidur adalah sembahyang wudu. Bahwa sembahyang wudu ketika tidur setiap kalinya bergerak didoakan oleh malaikat. Selain kita tadi Bismillahirrahmanirrahim baca 3 tur, sapu dari malam sampai lupa jaga diri kita, wudu, solat. Wudu itu terutama wudu sebelum tidur. InsyaAllah tidur kita itu didoakan mereka. Dan orang mengamalkan wudu dalam kita dan mencinta. Antara sebab kenapa bila dia masuk surga amalan wudu. Okay. Itu luas ilmu wudu, kewaktuan ada seri di wajah. Dengan syarat kikiskan buang dendam kesumat di hati hasad dalam diri kita. Kalimat yang keluar biar kalimat yang baik. Dan sering berzikir, insyaAllah fi wujuhihim min asari sujud, pada wajahnya ada cahaya. Yang dapat melihat hanya orang beriman saja. Menganggap mukanya malu. Nah, nanti kita nak gaduh, kita nak yang warak wajahnya. Apa itu ada tu di wajah? Okay. Ada orang kadang punya ngandung kita sikit hati. Suka kita diandung. Punya ngandung sudah sebenarnya. Orang dalam hatinya punya ngandung ikhlas. Jangan jumpa guru saja. Ada jumpa guru kita ngandung itu sudah. Dia ngandung selesai. Aku juga tidak semua. Dah dah. Maka dah kena go di dunia tu dalam kubur tu bukan tegur lagi, bau kok. Mari untuk kita bersama. Dah amal saleh sering sehat mana sehat. Okay. Ingat mendoa untuk kita makasih. Pergi pedih sakit terima sebab hati pun nasihat agama itu nasihat. Maka dengan perkara ini modal bekal kita menghadapkan dengan Allah SWT sebenarnya kita memperingati mau menjadi Rasul. Ini amalan yang ditinggalkan kepada kita dengan ilmu, dengan pemahaman, dengan pemahaman Allah. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita bersama sharing. Ucapkan terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw